Со Хьалха-Мартан тӀера Салман ву, Бено юкъа Ӏаш ву, Бено ву. Суна тахана цхьа жима вист хила луур дара, сайн хилла волчу хьаькамий, сайн хилла волчу доттагӀий лаьцна, Баталов Вахьид. И хуучо хезнерий, дийцинерий бохуш, тайпа-тайпана хуьлу, а со цунна уллехь хилла дера, сайна гинарг дийца луур дара суна. И Баталов Вахьида 2000 годехь начальник РУБОП по южному отделу вара иза. Это было Веденский, Шатоевский, Урус-Мартанский, Ачхой-Мартанский. Самый сложный районаш яра, предгорный районаш. Цигахь куьйгалхо вара Вахьид. Цхьаьний болх бина а дара тхо. Юха цхьана дийнахь иштта болх беш тхо, только мы организовывались, вовшах кхеташ тхо довш. Вахьид цхьана дийнахь веа, иштта тенги чохь хилларг хаьий шуна аьлла. Ца, тхуна хууш дацара, тхуна чу хьалха Вахьидана хиънера иза. Юха цо дерг хьадийца тхуна, иштта Буданов боху цхьа полковник ву, иштта цо динарг, шадерг цо хьадийца тхуна. ТӀаккха цо, Вахьида боху, и вайн цхьана юьртаний, оцу наханий тӀедеана эхь дац, вайн массарна тӀедеана эхь ду. Вай и ша болу болх битина а цхьана агӀор дӀанисдан дезаш ду, и лаца а лаьцна чувалийта дезаш ду вай аьлла. Иштта оцу балхана арадевллера. Вахьида ша оьрсийн цӀена гӀазкхийн мотт бийца а хууш, веза а хууш, грамотный белхало вара. Цунна тӀейоьхуш болу массо а тайпа разных подразделений гӀазкхий бара цунна тӀейоьхуш. Цаьрца массаьрца оьшуш долу гергарло а леладора. Довш долу накъосталла цара юха Вахьидана а дора. Юха Вахьида иштта тхо чохь Ӏаш долуш Сергей бохуш, уггар зуда цунна дукха тӀейоьхуш цхьа накъост вара Сергей бохуш. Цо Вахьидца тхо а довш иштта до йолу ситуаци шайга а дӀайийцина, и чӀогӀа дехар ди цунна, хьайн долчу агӀора тхуна накъосталла де аьлла. Хорошо, всё, что возможно, я вам помогу, аьлла. Цо иза а аьлла, юха масийтта де а делла, цхьацца кехат вовшах тухуш а, динчунна ладугӀуш а. Ши де дара? Дара, цхьа де делахь, ши де делахь, иштта хан делара, пока мы организовывали всё. Юха шадерг а вовшах кхеттачул тӀаьхьа и Сергей бохург шен спецназ ялош иза а веа. И Вахьид кхайкхина, тхайниг а яра, собар яра. Юха цхьаьний оцу тенги группировке дӀадахара тхо. ДӀадахча а цигахь вац боху цара, Ханкала вахана вац, нету его здесь. Юха дӀалелаш оцу Сергейна муха хиънехь а, и дӀайоьдучу следаша ган а гина оцу уллехь хьанний, хьоннаший садийшар цигахь дӀалечкъина хиллера. И Буданов боху, ша лаьцна баьхка уже хаа хир дара шена. Шен танкаш тӀехь бу, шен дӀа а вахана цигахь Ӏаш хиллера иза. ТӀаккха юха Вахьида хаьхкина царна тӀедахара тхо. Вахьиди, и Сергей бохург, цуьнца болу гӀазкхий, уьш цхьаьний бу, тхо собар отдельно лаьтташ ю. Юха цара вовшах къамел деш, Вахьида шен грамотный хиларе терра, по закону Российской Федерации вы должны быть задержаны, а впоследствии, возможно, будете и осуждены. И аьлча, и Буданов бохург ваша а ца веш, онда дегӀ долуш стаг а вара. Оцу Будановс сразу ластийна буьйту йора Вахьидана. Вахьид дӀаэккха ца кхиънехьара, цо эццехь вужор вара иза. Ну, цхьаьна тӀе кхетам кхийтара цунна. Юха Вахьид цунах тасавелира. И тасалуш яхьа, Сергей бохург юкъа а иккхина, цо иштта дӀаса а къаьстина, воккхачу хенахь оцу Будановс юха а тапча яьккхира, Стечкин тапча яра цуьнгахь. Цо и йоккхучехь Вахьида и хьаяккха цунна тӀекхийтара, юха а тӀекхийтира цунна. ТӀекхаьчча эццехь дӀай-схьай тасалучу хенахь, и шен тоха дагахьа, оцу шен ца хууш ша шен когах, эца хьакхалуш, цхьа жима хьакха а луш, оцу Будановс шен когах туьйхира и тапча. Ну, лаца а лаьцна, дӀа а вигара, уголовное дело возбудить дира, чу а ваьллара. Ну, тӀаккха цул тӀаьхьа Вахьида и болх бинчул тӀаьхьа. Ханкалан хьалуш. Чу ваьллачу Ханкалан хьалуш ма ца валийра. Хьа а ца лура, тӀе а ца кхочура. Тут уже мел а шай ма хуьлу и кӀелхьарваккха, и ша волу гӀазкхи и кӀелхьарваккха араваьллера. Юха Вахьида шен грамотный хиларе терра, цхьаьнгге а вовш, вукхуьнга а вовш, цхьанхьа спецсообщение йохьуьйтуш, Ши цунна Москвара хьабаьхкина, кхуза булахь а дукха бара Москвара хьабаьхкина. Департамент ГОБОПа хьабаьхкина, цигара а бара. Йохьуьйтуш, ши цунна Москвара хьабаьхкина, кхуза булахь а дукха бара Москвара хьабаьхкина. Департамент ГОБОПа хьабаьхкина, цигара а бара. Цаьрга хӀулани массаьрга а кхин тӀаьхьара ца вовша, иштта и чувалар нислуш. Иштта царна цунна хан, оцу Буданов хан тухуш, чувалар нислуш, иштта и болх бира. Юха оцу Вахьида болх беш а, и жима хиллехь а, дан дукха а болх баккха кхиъна иза оцу цхьана шарахь бен кхин хан сайн хиллара цунна. Болх бечу хенахь Наумов бохуш вара комендант Урус-Мартановского района. Иштта иза а кхузахь дукха нохчийн хьийза а бина, шен шорта деши а даьккхина. Где-то около за 300 тысяч доллар дара цуьнгара даьккхинарг. И долларш а Стечкин ворхӀ тапча а йоккхуш, Вахьидца бинчу балхана Нальчикехь арестовать вайтина. Иштта и болх а байтара Вахьида цунна. Юха цул тӀаьхьа Вахьида хӀедахь мелла а луьра зама а йолун дера, Вахьид совгӀатчохь Ӏаш вара. И воцург а ваша белхалой а дукха берш, шиш-кхокх тоха цхьаьний хиларх. Юха цхьана дийнахь дукха Ӏуьйранна ков детта, юха со аравела. Араваьлча оцу неӀарехь лаьтташ, кевнехь лаьтташ, цхьа шиъ накъост ву кхуьнан. Юха цара представиться ву, ша юьртда ву боху цхьаммо. Иштта. Юха шаьш беана болу некъ а хьабийцира цара. Сийсара буьйсанна исс-итт догӀуш, Гихтара Роьшна чу боьдучу новкъахь. Дукха йоккха гӀовгӀанаш яра хезаш, автоматный выстрелаш яра хезаш, хьоькхуш маьхьарий а дара. Яра хезаш, автоматный выстрелаш яра хезаш, хьоькхуш маьхьарий а дара. Шаьш цига цхьа а тӀеваха а ца ваьхьара. Юха Ӏуьйранна сатосучу хенахь, шайна дӀагӀуьйцу цигахь гуш дерг йогӀуш КамАЗ яра. Иштта и сурт хилла, иштта и шуна хаийта даьхкинера шаьш аьлла. Оцу юьртдас и хабар дохьуш веана иза. Суна цуьнан цӀе а ца хаьа, я цуьнца хиллачун цӀе а ца хаьа. Юха Вахьиди, соьца кхин а, тхоьца кхин а цхьа шиъ вара, хӀинца церан муьлш бара дага ца богӀу суна. Тхо хийцалуш долун дера. Тхо хаьхкина цига дӀакхаьчча хенахь, километра 2-3 Гихинский поворот, направление Роьшна чу. Иштта меттиг яра иза. Цигахь йогу, яга а йогуш, кӀур а оьхуш лаьтташ КамАЗ яра. Юха место происшествия ваха осмотр ечу хенахь, иштта дехьо с левой стороны, цара схьахетарехь, дай, оцу КамАЗ тӀехь хилларг а, тӀаьхьа тхуна хиънарг. Зудий майрий, церан кӀантий, оцу зудчун ваший. И диъ адам дара цара оцу гӀазкхашна цигахь дийнарг. Юха и шайн къайладаккха бух тротил йиллина. Уьш лелха а лелхийтина, церан декъий ца дойтучу агӀор иштта хӀаллакдинера цара. Вахьида оцу балхана тӀаьхьаваьлла, юха тхойша цхьаьний вахара, хӀинца администраци йолчу Урус-Мартанехь, оцу чохь третий этаж тӀехь яра комендатура. По следу мича кхаьччи? По следу группировки, гусеничный БТР-ш яра. И направление Тенгичу группировки цига дӀаяханера уьш. Юха и следыш шайга а тхайна хиъначул тӀаьхьа, и церан буй хиъча, тхойша оцу комендатуре вахара. На третьем этаже находился прокурор, военный прокурор. Цуьнан цӀе хӀума дага ца йогӀу суна, Вахьид чу йохьа а ваьлла, цо цуьнца къамел дира. Со неӀарехь лаьтташ вара. Цхьа ах сахьт даьккхира цу чу, оцу чохь. ГӀовгӀа а йогӀира оцу чу, цо шуна дийцарг суна ца кхетара. Ну, юха Вахьид араваьллачул тӀаьхьа цо боху, хӀара кхеравелла, ша вена кхеравелла, хӀара хьалха Буданов лаьттача ша вен гӀерташ, халкъ кӀелхьарваьлла оцу балхана. Оцу гӀазкхаша шен хьаькамаша ша хьийзаво, кхузахь гӀуллакх хир дац, кхин некъ лаха беза вай аьлла. Иштта Вахьид юха араваьлла, дукха болх бира Вахьида оцу балхана. ТӀаьхьаваьлла лелаш вара иза. Цунна гӀо деш, и оьрсий, гӀазкхий а бара. Юха и шадерг а спецназ юй установить дира Вахьида. Цигахь хилларш оцарна уже тӀекхочуш вара, уьш лаца определить вина, мила ву хьажа а хьаьжна, шадерг а ла а доьгӀна, талла а теллина. Оцу моментехь Вахьида теракт йина, подорвать дина. Висар, иштта дӀадисар иза. И дийна хиллехь, уьш а хьалавийцар бохуш бара, Буданов тӀаьхьа дӀавур бохуш бара. Но оцу теракт йинчара и нах кӀелхьарбахар, иштта нисделла-кх и. И нохчий хьийзина болу, нохчий байина болу нах, и преступникаш, И теракт йинчара, и бандиташ кӀелхьарбаьхна, и нисделира цигахь. ХӀара ас дийцар хӀун ду хьуна, вай жимачо и теракт йинчара, и бандиташ кӀелхьарбаьхна, и нисделира цигахь. ХӀара ас дийцар хӀун ду хьуна, вай жимачо ладугӀуш, воккхачо дийца а дуьйцуш хӀума ду-кх вай. Воккхачо жимачуьнга дийцинарг бен дӀадоьдуш дац. 100 шо даьлла Абарг Зелимха иллешкахь вийца а вуьйцуш, цо лелийна цуьнан майраллий, цуьнан доьналлий. Иштта тахана хуучо дерг дийцча, Дала гечдойла, Баталов Вахьида 100 шо даьлча нахана дага а вогӀуш, веза а везаш иштта хир ду. Тахана Баталов Вахьида дуккха а гергара нах бу. Дала царна юкъахь а дуккха а иштта доьналла долуш, майралла йолуш, къонахалла йолуш, гӀиллакх долуш, хьекъал долуш нах латтабойла. Царна юкъахь а, хӀокху махка тӀехь а. Амин. Дийцина кхин а дуккха а дара уьш Вахьидах лаьцна, цо бина болу белхаш а. Делахь дукха бан оцара ца вита, цунна кхалхар нисделла. Цу Вахьица шен хьекъалца, цо лелош долу гӀиллакхца, и мел волу оьрси шайга а, и Вахьид дукха а везаш, цунна тӀе а оьхуш бара, Москвара дуьйна дӀа а бохуш. Цуьнан офис вехний бен, Вахьид цкъа а цунах ойла а ца волура. Оццул оцу гӀазкхийн цуьнан царна ларам бара. Цо дина кӀелхьардаьхна дукха адам ду. Дукха зуламаш кӀелхьардаьхна цо, и массарна а хаа а хаьа. Оцу Тенгичохь аьлча, Тенгичу аьлча, цхьа войсковой часть лаьтта моьтту хир ду нахана. Цигахь оцу Ханкалахь чул дукха герз а, дукха эскар дара. Град установка, гаубица, танковый полк а хезча, танковый полк йоцург а цигахь кхин а инзаре дукха подразделенеш а лаьтташ. Цара цхьа а я дӀаваха а ца вуьтура, я схьаваха а ца вуьтура. Именно и Тенгичу дукха латтийра цара, юьртара цхьа а ара а ца волуьйтуш. Шен цигахь Ӏаш верг а я балха дӀа а ца воьдуш, цхьанна а дӀасай а ца воьдуш. Иштта оцу Вахьида Мартан тӀехь Ӏер нисделлера. Юха, мелла а цхьарийн паргӀато яьллачул тӀаьхьа, Вахьид со волчара дӀаваха вуьйла цига, Тенгичу. Ас боху, собар де хӀинца, хьалхе ма ду хӀинца, хала ма ду цигахь дерг а. ХӀан, шен гергара мел болу нах а, шен юьртахь болу нах а, царна хир ву со аьлла. И некъ хьан ма биллинехь, самый первый оцу юьрта чу ваханарг Вахьид вара, шен нахана тӀе юьрта. ХӀетахь цара дӀасай ца вохуьйтура. Дийца нахана тӀе юьрта. ХӀетахь цара дӀасай ца вохуьйтура. Дийца-м оцу Вахьидах лаьцна вай кхин а дукха хӀумаш хир дара. Делахь, тӀаьхьало, тӀаьхьа тӀекхуьучарна дерг дӀа ца дийцича, царна а хуур дац. Дерг цуьнан хьекъалла а, цуьнан майралла а, цуьнан доьналла а 2 метр дегӀ хила ца оьшу, цо лелош дерг леладан. Къонахаллий, нохчаллий, бусалбий чохь кийрахь хилчахьана тоьаш бу иза. Ша йоккхуш йолчу хенан оцу балхане бен кхин хӀуманна са ца гатдеш, оцу нахана тӀаьхьа а ваьлла, шен са дӀадалар нисделира цунна. Нийсой, паргӀатой хилийта гӀерташ. Дала декъал войла, Дала гечдойла цунна. Кхин а тӀетоха хӀума дара сан уьш, тӀаьхь-тӀаьхьа шаберг а цхьана метта дага а ца догӀу, но дерг оцу Тенгичуьра БаталовгӀера, оцу балхана ара а бевлла, Вахьидан тӀаьхьа а хӀиттина, кхалхар дукха нехан, дукха цуьнан гергарчу нехан нисделла. Суна уллера бовзуш Муми а вара, Муртаз а вара, Урусхан а вара, Сайд-Мухьаммад а вара. Суна ца бовзуш берш а кхин а дукха а кхалхар нисделла церан. Царна а массарна а Дала гечдойла, Дала декъал а бойла уьш.